Hola, soy su amiga Mita y si usted padece de una tos fuerte de la cual usted no ha podido dormir, pues yo le voy a dar un remedio para que usted pueda dormir y esa tos pueda desaparecer. ¿Qué es lo que vamos a necesitar? Vamos a necesitar flor de bugambilia color lila o roja, una tacita con agua, una cucharadita de miel y un pedacito pequeño de canela. Un recipiente donde vamos a incorporar nuestra agua para que hierva y le podamos agregar todos los ingredientes. Le vamos a agregar unas 7 florecitas de bugambilia, el pedacito de canela, lo vamos a dejar hervir por 2 minutos y después lo vamos a vaciar en la taza. Aquí ya está hirviendo, lo vamos a dejar nada más 2 minutos y la vamos a retirar del fuego. Aquí ya pasaron los 2 minutos y ahora lo vamos a incorporar a nuestra taza. Aquí el té ha tomado un hermoso color que es color vino. Ahora le vamos a incorporar la cucharadita de miel. Es preferible que esto lo hagan ustedes antes de irse a dormir para que puedan reposar el té y puedan dormir perfectamente bien. Tiene un sabor agradable. Espero que ustedes puedan recuperarse muy pronto de esa tos y puedan dormir perfectamente. Hasta pronto, su amiga Anita.